Emaon o vont da gontañ deoc'h istor Kirikou. Kirikou zo chom e bro Kongo. Bro... Eddy Malou, le premier savant de toute la République démocratique du Congo. Eddy Malou. Met na vo ket kontet istor Eddy hirio memes m'eo ur paotr dreistordinal ha brav. Aze vo kontet istor Kirikou. Prez peus merzet dija, met Kirikou zo gwenn e groc'hen. Kentoc'h dic'hortoz e Bro-Kongo. Vin peus. Kirikou zo albinos. E Bro-Kongo ez eo sin an diaoul. Abalamour da se ez eo eñ e-unan. Mignon ebet, skoet eo, stufet 'vez warnañ. Komprenet 'peus ur sapre gouzañver eo. Evit paouez gant ar vuhez brein-se e diviz Kirikou dilojañ. Dilojañ e bro Belgia. Erruet e bro Belgia N'eo ket mui gwelet giz an diaoul, memes liv eget ar re all eo. Evit ur wech en e vuhez en deus mignoned, tud sympa, karet eo gant an holl. Hag ur sapre seksapil zo gantañ. N'eo ket boaz Kirikou. Kregiñ a ra da dañva da holl plijadurioù ar bed. Betek re. Kroget gant ar poker hag an drammoù, treiñ a ra da fall. Kas a ra da sutal e vignoned. Gant arc'hant ar poker e c'hell prenañ muioc'h-mui a drammoù. Bemdez e lonk, bemdez e vutun. Yec'hed Kirikou zo vont war fallaat. Ha setu penaos e echu istor Kirikou.